Hi children of God, kumusta naman mong tanan? Kumusta inyong weekdays from Monday to Friday? So karon Saturday na, weekday na. Tomorrow is the kanang family day, no? Every Sunday is the family day and the time to spend to our Lord, no? Time to spend to God. So kumusta man ang atong mga kinabuhi diha? Nawala na ba ang mga kanang kabalaka ninyo? Nawala na ba ang mga kahadlok? Nawala na ba ang mga kakulba? Nawala na ba ang mga kasuko, kapumot, mga kalagot ng mga emosyon? Mga depressing na mga emosyon, mga depressed ka ba? Kanang kuan ka sad? Wala na children of God. Kay we are the child of God. We supposed to be joyful by heart, no? We supposed to be joyful and thankful. Labi na gyud sa everyday nga blessings ni God sa atua. Most especially when you wake up. When you wake up each day, no? We should thank the Lord right away. No? We should thank God right away. We should thank Jesus, the one who redeems us. Niiri sa tanan batik sa kalibutan, no? So as of now daghan kitag mga gakakita nga batik lain sa kalibutan, no? That's because of the words and spirit behind us. Kana bitang ginormal na sa mga tao ang pagsulti o pag-mention og mga kanang bad words. Ginormal na nila mura na og kuan nga expression ba kanang daily normal na gyud nga expression bitaw kanang unconscious na gid nga pagkastorya ana nga butang, ana nga word, ana nga pamalikas. So syempre kung gapanawag ka sa imong uncle, no, sa imong uncle nga dili iya sa Ginoo, mo na gina siya sa imo, magsunod-sunod gina siya sa imo, kay mo man siyang invite through your own words. Nigula man na siya sa imong baba, no? Gikan man na siya sa imong baba nga imong gipagawas. So gasunod-sunod na siya sa imo. Meaning kung magsunod-sunod man ka ng mga ungodly spirits sa imo, ha, you can expect troubles, you can expect accidents, you can expect anything that is destructive ka na, maguba ka ba, masakitan ka sa unahan, kanina nabitaw ka ng wala kay peace of mind, ganahan ka makig-away, ganahan ka makig kanang lalis, ganahan ka bungat og istorya nga dili pang Ginoo, ganahan kag topic sa mga tao, about sa mga tao, sa mga kinabuhi sa tao, dili ka ganahan og talk about God, no? Sad to say nga inana ang reality, no, maski nagdili na to makita pero sense mo gud nato, though dili na to makita spiritually pero sense nato nga there's something not good, no? Kay mao man na imuhang sige i-mention gud, sige ipagawa sa imong baba. So any words that is coming out again from our mouth is a spirit. So any words nga ungodly will going to result to ungodly spirit too. And then sad to say imo nang mapuy-an. And hopefully, no, ma-rebuke lang puno na nato. Most especially if we will turn to God. We will kanang repent from our sins. Nga si God alone ra gyud ang atong daygon, wala ni lain. Nganong mo daig pamanta sa lain, no? Nga si Jesus Christ ra man gyud ang the way, the truth, and the life. Siya ra man gyud ang begotten Son of God. Siya ra man gyud ang nipapas or nipanas sa atong mga sala pinagi siyang pagpakamatay sa krus. Though ako, I'm not also perfect, no? Makasala gid gihapon ko. But I'm trying my best not to commit mistake. You too, you should try your best not to commit mistake, not to talk any or out some words from your mouth that is ungodly. Kaya ako na nang nalikayan, I know you can do it. It's just a matter of control and be mindful of what you are saying. Be mindful. Kay daghan na kay tag mga nakita ba sa social media bitaw nga kuan nagipampatay, my goodness. Murag dili man ta may mahadlok because our God is there, especially if close na kayo nimo ang Ginoo, if you know that God is always with you, no? Wala ka nagduha-duha ba nga naa si Kristo nimo, okay? Siya man gid ang pinaka-powerful sa tanan, wala may power ang kaaway sa Ginoo. It's just that naa lang siya gisugod ng mga tao. That's why katong mga tao nga nagpagamit pud ng kaaway ni Jesus, kaaway sa Ginoo, kung nagpagamit man kato siya, no? That's why mura na noon og daghan na kay samok sa kalibutan, kay meaning daghan na po nagpagamit sa kaaway sa Ginoo. I hope dili na ikaw, children of God. Anak man ta sa Ginoo, dili ta mo backslide, dili nato siya pasakitan through our kanang way of backsliding, to our way of kanang na traitor ba ka ba, lain man gud, di ba ikaw kung na ay faithful supposed to be sa imo na nituo siya sa imo, pero in the end kanang nami alam di sa ere, like in the end kuan naman di ay kanang nang traitor man di ay sakit, di ba? So dili lang usa ang gabuhat ana sa atong Ginoo, kundi daghan pila ta diri sa tibuok kalibutan. Syempre kadaghan na sakitan ang Ginoo, kadaghan with different people pagid nga iyang gilove, no? Iyahang gipangga, di man deserve atong Ginoo na naon man good job na ka, di ba? So kung ikaw na dili pa ulay ang tanan,
you can still repent, ask forgiveness from all our sins. No, we should ask forgiveness from all our sins and let's try our best not to do it again, for the glory of God, for us not to hurt God again and again. No, ato na lang i-compare ba sa itong kagalingon nga, if ever na ay si kasala sa imo, si kag kasakitan, how much more ka ang Ginoo, no? So kung si kag kasakitan, syempre di na nimo buhaton sa lain, kaya di ka gusto nga kanang person masakitan sad. Do it with God. Buhatan na sa atong Ginoo. Kana bang mahadlok ka nga masakitan siya? Mahadlok ka nga makabuhat kag butang nga masakitan ang Ginoo, nga mag-grieve imong Holy Spirit. I'm praying and declaring that we will be protected by the blood of Jesus, para layo ta sa mga temptation, layo ta sa mga deception and lies from the enemy. Let's receive Jesus for today. Children of God, you can repeat after me. Jesus, forgive us from all our sins and shortcomings. We have greatly sinned through our own thoughts, our own actions, and our own words. From now on, Jesus, we receive you as our personal Lord and Savior. You are our Redeemer, our Lord, the King of all kings, the Lord of all lords. You're the Master. You own us. You are our owner. And we are your children. Thank you, Jesus, and I love you. Thank you, God the Father. Once you're talking about Jesus, you're also talking automatically with God the Father. With that, since you are having a relationship with Jesus Christ already, then the Holy Spirit from God is also with you. Hallelujah. So now we will not forget, of course, to know more about God and to be more closer to our God and to love Him more. How? Through reading the Holy Bible, the Scripture. Because of this human manual, we will be able to be guided, to be reminded on what is our greatest purpose, why we are alive. Nganong nabuhi ta sa kalibutan? Nganong nabuhi ta sa kalibutan? Kaya na atay greater purpose. No? To bring back all the glory to God. To let the people who doesn't know God to know eventually, to know finally about God. We have our mouth. It has been designed by God for us to use it to evangelize people. That is our higher purpose. To let people know about the goodness of God. Okay, so let's open our Holy Bible. For today's Bible verse, we will choose from the book of Acts. Hallelujah. From the book of Acts chapter 1, verses 7 and 8. He replied, "The Father alone has the authority to set those dates and times, and they are not for you to know. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere." Hallelujah. In Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Hallelujah. I just spoke earlier, di ba? Regarding the highest purpose nga nung nabuhi ka sa kalibutan, no? It's because of the Holy Spirit that lives and dwells in us. And this Holy Spirit will help us to let the whole world, till the ends of the earth, know about Jesus. I mean, even in different religion, they know about Jesus. Taphawra ilang nabalaan kan Jesus. They don't even love Jesus. No? They don't even know what are the principles of God. They don't even know how and why Jesus is kanang saving us or redeeming all of us. No? They don't even know what's behind Jesus. Taphawra ilang nabalaan. No? So let's not forget, it's a challenge for us today's Bible verse to tell people about Jesus everywhere. Meaning everywhere, bisan asa nga lugar, bisan asa, walay napili nga lugar. Dili lang nga sa simbahan, no? Everywhere ang giingon, no? Dili lang church nato mailhan si Jesus. O dili lang sa church nato hisgutan si Jesus, but everywhere. Hallelujah. And to the ends of the earth. Meaning, bisan asa ka paingon, you have the rights. No, we have the rights to talk about Jesus. Do na mga kanang lugar nga mo kuan bitaw mo discriminate about when talking about our God. No, we should not be discouraged. We should keep going on as long as dili ka makikaway nga nakikistorya ka about Jesus. Kay maskin pa man asa ka paingon pero imong gibuhat ang highest purpose. As long as atong gibuhat ang atong higher purpose, no, to evangelize and to talk about Jesus. So mo rin na importante. We don't need to worry. Kabantay bitaw kani kato ni Pastor
kuan kato ni Perez Indy, no? Pastor Perez Indy. Naagay to siya sa US ha. Unya, mean ba ka ng mga tao sa US, no? Firm ba ka na sila. No, walay paligoy-ligoy pa ang mga taga-inana nga lugar. So, walay gikahadlukan si Pastor Perez Indy. Wala siya gikahadlukan. Why? Because he know that God is with him. Every time he preach about God, ginaubanan siya. Ginaubanan siya sa Ginoo. Kabantay ka nga gidakop lagi siya pero pagkaugma nag-preach na sad sa another street, no? Grabe. Grabe ang mga tao manggod mo condemn ang mga tao, mo judge. They don't want to hear about God. Why? Because they have deceived by the enemy. Ikaw, gusto ba ka nga gamiton ka sa kaaway or magpagamit ka sa Ginoo? Much better magpagamit ka sa Ginoo kaysa magpagamit ka sa kaaway. So once we will let ourselves be used by God, then preaching, evangelizing people wherever maka-preach ta, maka-talk about Jesus ta, wherever, no? Everywhere, they're everywhere. So wherever mong kakaibutang, you are surrounded by angels of the Lord. Kaya syempre mahimot ang Ginoo sa imong mga anak. You'll be guarded with the angels of the Lord. You will be kanang protected by His divine protection. And anak ka, pinangga ni God ang mga kanang tao, no? Mga children of God nga nituugid sa iya, no? Believers niya. So kita kay children of God man ta, no? Anak man ta niya, anak man ta sa Ginoo. Something to be proud of sa atong kagalingon. No matter what position you are in, what profession you have, what achievement in life you got, no? Maskin na og president pa ka sa Pilipinas, maskin pa og daghan na kay achievements na imong nakabuot sa imong kinabuhi, anak gyapon ka sa Ginoo, follower gyapon ta ni Christ. So as a follower of Christ, no, because we're Christians, as a followers of Christ, we should live with a Christ-like character. We should live and have the kanang character and attitude and kanang ways of living, no? As much as possible like Jesus before. It doesn't mean na mabalik ta sa unang panahon. Ako lang gina-point is that unsay mga batasan ni Jesus during the time na nag-minister siya, atong awaton kay follower man ta ni Jesus. Kung unsa siya ka-holy o unsa siya ka-righteous, we can be like him that is holy and righteous too. How? No? To get away from sinful acts, to get away from worldly matters, but only to concentrate spiritually with the Lord. You can do your daily task as long as dili nimo limtan ang Ginoo. Everything you're doing, no, everything, tanan na imong ginabuhat, imong ubanon si Jesus. Imong ubanon ang Ginoo, tanan nimong buhaton. Kay kung iyan ang mitabo nga imo siyang ubanon bisan asa ka paingon o bisan unsa imong buhaton, the result will be perfect because our God is so perfect. I think that's all for today, and be blessed.